Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe, kachingri henlo khei ale. Lasonsi Karbi akhei ta khei kangthim pu chemathasi nim rokom jutang jubat, elam eki, porom puthi keparengverji aphan asengkan bang ta batta hini an ketalon papadoponlo. Lake Zonal Karbi Youth Festival thihek pen ZKYF mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen Diphu Taralangso jutang aklam along kepadoponver KYF mate Karbi Riso Nimso Rong Aje talonbom vangbomlo. Bangso asai along Karbi Cultural Society thihek pen KCS mate Karbi Jutang Asong atumsi patirpiponsi asengkan bang ta talonbom vangbomsi penang an ingdeng 31 an Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon angdeng nanglelo. Kachinidun ateng ke Diphu Manja KCS Zone, Volongkom Aji KCS Zone pen danglok Karbi Anglong angkangpi along sitame talonlo pusi birta ripdunlo. Lapente pini an ke nithom an kechoklo pusi birta longdunthu. Diphu pen birta pangdakpon Bapuram Singnar, News 24 Karbi Anglong.